Buenos días en quechua quiere decir allin p'unchay. Allin p'unchay. Imaynallam paqarisqanki, allillanchu icha manachu? Imaynallam paqarisqanki, allillanchu icha manachu?